Дзӕуджыхъӕуы уыд документалон киноныв Къостайы фӕдыл презентаци. Кинонывыл бакуыста телекомпани «Ир». Равдысты уазджытӕ систы ӕхсӕнад Лабӕйы минӕвӕрттӕ. Уыдон презентацимӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты уӕлдай ӕхсызгонӕй. Киноныв дзуры, ирӕттӕ Хъӕрӕсе-Черкесы куыд балӕууыдысты ӕмӕ уым куыд ӕрцардысты, уый тыххӕй. Уыимӕ ныртӕккӕ куыд цӕрынц, уый дӕр ма. Хъуамӕ радзурӕм, куыд цӕрынц ӕртӕккӕ, сӕ историйы Кӕрӕсӕйы куыд уыди, куыд бахаудысты уырдӕм, цӕй фӕдыл ацыдысты, цӕй тыххӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй скодтам уыцы киноныв. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы киноныв мӕхӕдӕг иу гыццыл раздӕр федтон ӕмӕ мӕхи зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй иннӕ адӕмы зӕрдӕтӕм бацӕуа уыцы кино. Къостайы сфӕлдыстад стыр бынат ахсы ирон адӕмы царды, ирон адӕмы культурӕйы. Уый тыххӕй ма кӕд ма Къоста уыди нӕхи ирон поэт, кӕд уыди фыста нӕхи ирон хӕхтӕ йӕ равдыстты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, канд ирон поэт нӕ уыди, канд ирон фыссӕг ӕмӕ ирон художник нӕ уыди, нывгӕнӕг, фӕлӕ ма уыди ӕцӕгдӕр ирон лӕг. Махӕн ныхас у алы ирон адӕймагӕн дӕр, цӕмӕй мӕнӕ йӕ тугдзадзинты ирон туг кӕмӕн и, ирон ӕгъдау кӕмӕн и, уый хъуамӕ зона, фылдӕрмӕ фылдӕр ирон, нӕхи ирон поэт ӕмӕ нывгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы тыххӕй.